Linǧil n Luqa, ixef wis 6, tiseddarin 29 alamma 23. L'Évangile de Luc, chapitre 6, versets 20 à 23. Sidna Ɛisa yerfed allen-is ɣer yinelmaden-is, yenna: Amarezg-nwen, kunwi yellan d iẓawaliyen, tagelda n Yillu d ayla-nwen. Amarezg-nwen, kunwi yelluẓen tura, ad d-yas wass ideg ara teṛwum. Amarezg-nwen, kunwi yettrun tura, ad d-yas wass ideg ara tilim di lferḥ. D iseɛdiyen ara tilim mi ara ken-kerhen yimdanen, mi ara ken-qeccɛen, mi ara ken-reggmen, ad rren isem-nwen amzun d lɛar ɣef ddemma n Mmi-s n umdan. Ass-nni, ilit di lferḥ. Friwset s lferḥ, axaṭer d rrezq ameqqran i ken-ittraǧun deg igenni. Imi akka i xedmen lejdud-nsen i lanbeyya. Ma d kunwi, ay imerkantiyen, a tawaɣit-nwen, axaṭer liser-nwen tesɛam-t yakan. A tawaɣit-nwen, kunwi yeṛwan tura, ad tuɣalem ad tellaẓem. A tawaɣit-nwen, kunwi yettaḍsan tura, axaṭer ad tilim di leḥzen d imeṭṭawen. A tawaɣit-nwen, asmi ara ken-cekkren yimdanen, axaṭer akka i xedmen lejdud-nsen i lanbeyya n lekdeb.